Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Tékniku Vokasionál hala'o vizita ba Eskola Primária Balibar, hodi observa direta kondisaun eskola refere ne'ebé ameasadu monu. Tersa-feira ne'e, Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Tékniku Vokasionál, Domingos Lemos Lopes, informa objetivu prinsipál hala'o vizita ba Eskola Primária Balibar ne'e, tanba tuir observasaun husi ekipa tékniku katak kondisaun eskola ne'e grave. Ekipa mai kondisaun eskola ne'e. Tanba loron hirak ne'ebá ekipa tékniku sira mós mai observa ona situasaun eskola, tanba eskola kondisaun grave tebes. Halai iha kraik ne'ebá ne'ebé prejudika ona eskola ne'e, iha kondisaun ladún di'ak. Tanba ne'e mak ha'u mai para atu haree sobre kondisaun eskola ne'e. Haree para atu aselera prosesu ne'e, prosesu. Para se di'ak liután, aselera loos prosesu para atu bele halo konstrusaun foun, atu estudante sira bele utiliza eskola. Ekipa ne'e levantamentu sona, orsida lokraik iha sala, orsida kalan. Ekipa infraestrutura ministériu ho ADN tuur hamutuk atu haree ba kestaun ida-ne'e. Enkuantu koordenadora Eskola Primária Balibar, Alcina Exposto Sarmento, haktuir, iha loron 4 fulan Abríl tinan 2021, akontese dezastre naturál hodi kauza ba eskola ne'e sorin halis tiha. Dia 4 de abril de 2021, akontesimentu ida dezastre, kona-ba dezastre naturais, entaun, estragus, eskola ne'e hetan estragus tanba nia hetan inundasaun grave tebes, mai eskola ne'e, mota ka, bee ne'e mai, fatin laiha atu sai, entaun, iha mai oin ona ne'e komesa eskola akontese. Ha'u ne'e la'o hela tanba ami fatin laiha, laiha tan ona fatin para ami hala'o, ami hala'o ona fatin. Mesmu ke sai, mas ami hala'o ona fatin. Iha ne'e, kona-ba eskola ne'e ne'e. Ami-nia kondisaun eskola ne'ebé mak, ne'e mak ladún difikuldade ba ami, difikulta tebes ba ami eskola ida-ne'e mak salas de aulas, fatin ba profesór sira, fatin hotu-hotu tanba ita-boot sira, ohin ita-boot sira hanoin, ita-boot sira haree observa rasik katak fatin ne'e aat duni. Tanba kondisaun ida ne'ebé maka eskola ho kondisaun ne'ebé mak grave fizikamente. Afeta duni ba ami-nia prosesu ensinu de aprendizajen. Hanesan ami labele hein tan ona tanba ne'e iha tenda hadi'a, sela karik la hadi'a, entaun ami ba eskola tan fatin mak laiha duni, ami fatin mak laiha. Entaun, tenda hadi'a. Ami hein para tenda hadi'a duni konstrusaun ruma ba ami eskola. Maske kondisaun eskola ameasadu, maibé prosesu aprendizajen kontinua la'o iha eskola refere to'o ohin loron. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.